Live streaming, YOLO Box. YOLO Box te maw hite. Sinna. Siangsawn pawlpi a dinga ka lei hi na, sinna hi maw. Pawlpi a ding hi na hite maw. YOLO Box ci na. All in one maw, hiteng pana video switcher khong kisam nawn lo e. Hin pen, hi lian pen Ultra hin maw, YOLO Box Ultra hin a video camera li ciang, manga le HDMI maw, HDMI li ciang kingah maw. Ina hita video switcher khong kisam nawn, hiteng pana live stream direct a hiteng pan kihih thei maw. Okay, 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 kiza ta maw. Good, good, good. So I'll show you. Hol pak wo. Sinna khat hi, sinna khat. Camera khat tong zaih ning maw. Okay, okay. Alright, tua ka set pen hi hin maw. Lem diam maw. Tua kong live stream na pen hi e. Teng pana live stream maw. Kitel zo diam thei lo. Ina camera hi teng HDMI nih maw. Siang tak e kilawm sia. Tulaitak camera nih tawh ka za hin maw. HDMI nih lut. Hi tengah nih kihih thei lai li ciang. Hi tengah HDMI khat output maw hi bel. Khat output hi na. Tuni tengah video pen kitel ziau thei maw. Mun bel senpi nai tak kei guai. Ci dan maw, tuna khat tong zaih, hi dan a king zaih kei hi camera khat zaw pen tawh maw. Hi teng pana deih kitel ziauziau thei maw. Video one, two, three, four dong a kingah maw. Tun hi tengah Facebook a kong live ahih cianga maw. Hi teng pana na comment te zong kisim thei, na muna ua comment te kitel zo hiam thei lo maw. Na comment te na leng uh kisim thei. Tak pana hi teng pan pen, a nuai pai phei leng maw. YouTube a zong, hi teng pan YouTube khua zong ki live thei maw. Live mun nih bang a, live khat a ki live kha thei maw, YouTube ei ke Facebook khong a maw, ei ke Twitch khong ei zong mate. Tuamtuam ki live kha thei maw. Oh shit, ka battery bei dek tak ei na khawl khat. Laih pak ni ei. Battery dawng dek tak ei khat. Sinna teng ta battery bei dek tak ei. Battery laih pak ni khat pen maw. Khawl pak vo. Ok, ngah kik diam maw, turn on kik ni. Ok, ngah kik tai battery. Ka camera battery laih pak maw. Tuna hi pen wireless transmitter tawh ka hin maw. Tuna camera khat pen zaih ning maw, tua kong na khat na pen. Hi ci dan hi. Hi tengah camera wireless lo tawh, wireless lo tawh, wire lo tawh maw. Hi pen wireless transmitter kici in maw. Hi pen, hi in camera tawh zom in ah. Hi lai-ah HDMI tawh la kha maw. Camera pana hi HDMI khau tawh pai khen maw. Tak pana hi transmitter cin hi pen TX maw. Mangten TX a cih cianga transmitter cihna hi na. Hi teng pana lutsak mate. Hi camera i zaih khempeuh transmitter sungah lut maw. Tua tak pana hi in pen hong transmit maw. Video, i video zaih khempeuh pen wireless ang transmit in tak pan hi pen receiver ci maw. Cianga RX ci leuleu maw. RX a cih ciang receiver cihna hi na. Tua hi na hong receive leuleu. Tak pana hi tenga a video antenna mete, hite pen antenna hi na. Hua le hua lai-a in pen ong transmit in hin ong receive mete, receiver ci pah. Tua tak pana hi na, hi sunga video a lut khempeuh pen HDMI khau tawh la kha leuleu maw. HDMI tawh la khia in ah, i la i set sunga lutsak maw. I Yolo box ci sen maw, ke Yolo box hi pen Ultra maw. Hi tenga lutsak maw. Receiver pana la khia in ah, HDMI khau tawh maw. Tak pana hi tenga Yolo box a lutsak. Tua hi cianga tun hi camera na khol dong light ning maw. Hi ta kitel thei ziau kum mete, camera 1 and camera 2 maw, HDMI 1 le 2. Ci dan hi kitel thei mete. Hi tenga hi pana pai, receiver pana pai teng pen la khia in ah Yolo box a lutsak maw. Sung lut. Tua hi cianga tun camera nih ta zaih kaih cianga ya 1, 2, 3, 4 camera li bang kitel thei maw. Nena ka buaipih thapai pen tenga nuai pai phei leng hi tenga mic maw. Hi a PGM a kici pen ki off khai cianga maw, a lut lo thapai ve le. Tun hi tenga zong a mic, ka banga le ka signal zong hiang lak maw, tenga den hi tang vet lo ai tenga zong maw. Ci dan. Camera 1 and camera 2. Hi ta na comment teu kisim thei maw. Direct a computer kisam nawn lo, video switcher zong kisam nawn lo. A lem mahmah na khat maw. Hi teng pana switch, ki switch ziauziau thei. 1, 2. Camera 1, camera 2. Okay. Tua tak pana hi tenga tun bang hiak video 1 and 2 kong laih cianga pen ong kikhat ziauziau ci leng maw. Gentehna fade tawh ka hihna pa le maw, transition maw ka laih nop le fade in ong hih ning maw, dam taka mah le mah ong kina khat ding maw. Fade ong tel ning maw. Fade tel leng. Tak pana camera ong laih leng maw, switch leng. Si, na theihna wa kilamdanna fade maw. Tua tak pan wipe. Ong laih ning maw. Tua dan maw. Hi Yolo box hi set neu khat bekin tua sunga veka all in one a cih mah bang ua maw. Computer kisam nawn lo, video switcher kisam nawn lo. Tua hi tenga built-in microphone khong zong mete. Teng pana mic. Oh, hi mic zong ka zat e ke Hollyland maw. Teng pana. Ya ka mic om ei na muna ua, hi ta mic tawh maw, ka pau ei tua ka zaih zaih pen maw. Na ka mic tawh ka pau. Tak pana, hi lai-a ka pau teng pen, wireless mah hin maw. Hi a ka pau teng pen, hi lai in receive in tak pan hi lut maw. Hi lut. Tun bang sound system khong tawh, mixer khong tawh hi leng bang pen. Mixer pana aw khempeuh lakhia ding in a hi ta lutsak ding maw. Tua hi leh, tua ding sin bel sin nai lo maw, tua sin ding om lai. A theisa zong om ding, thei nai lo ta ding, senpi peuhmah live stream hih nuam ta ding maw. Senpi peuhmah. Hi khit cianga khat om to lai na, ultra khit ciang extreme cih khat om lai maw. Yolo box extreme cih na. Extreme bang hi le pen video HDMI giat bang om e. Tun hi li bek ci leng maw. HDMI li ciang hi na, one out, one pen output ci leng maw. Tak pan hi internet khong zong maw. Internet khau kilutsak thei wireless sang a, wireless tawh, wifi tawh hih nop kei le maw. Hi tengah internet cable om maw. Tak pen a USB pau 1, 2 om. Hi USB te pen webcam khong zatna ding hin te maw, webcam khong zat nop le. Tak pan USB-C zong om. Tak pan hi a SD card a lem mahmah na khat a maw. Hi tengah na live khempeuh, na video zaih khempeuh teng pana. Hi tengah SD card tawh ki record thei a. Senpi lo mai maw. Tak pan hi tengah card neu khat om lai bang, cia micro maw bang hem, thei kang maw. Tua khat hi a card kithun thei lai maw. Tak pan hi tengah USB-C. Hi tengah na chat tawh na ngaih nop leh headphone mete, headphone pauh maw. Hi tengah tun ka mic pen hi ka lutsak maw, ken line in cin hi mic line. Ya USB, hi pen battery tuan nang maw, USB-C pauh maw hi na. Yang battery tuan nang maw hi pen. Hi Yolo Box Ultra hi computer hi tuan nang maw. Ci dan hi na. Hi tengah bang a le tun hi tripod ai koih nop le hi tengah a pauh maw. Tripod tung khawng a i koihna pa dei tengah hi thei ding. Hi tengah power button ci dan maw. A nuai-ah hi a lamah hi ci dan maw. YoloBox Ultra. Tu kum pen Siangsawn khawmpi May kha hi na, May kha cianga, May kha bei cianga khawmpi ding maw, tua hong ca zat ziahziah ding. Ina hi tengah transition hong laih leuleu ning maw. Windows slide simple, zoom hong hih ning maw, zoom. Hi kia flip page hi ni, flip page hong hih sin dih ning maw. Tengah flip page hong tel leng ina hong laih leng. Na mu na ua. Ci dan maw. Tua the squeeze, ci ve, squeeze. Squeeze. Na sia lua, tua na comment te uh. Comment te. Oh, comment ziahziah lai ve ua. Om beh nawn kei ve. Oh, hi tengah lawm tuang maw. Na camera USB setting a kisam om leh kilawm ci. Oh, thei lo, sinna pong hi maw, kingah liamliam hiam. Bang kisam ei a. Ka hih cilna lian hi maw, ka hih cilna lian hi. Computer dang kisam lo. Oh, hi ei. U Thang Bawi, hiah computer dang kisam nawn vet lo. Hi hi ziau. All in one ci ngiat uh maw. 1400 khawng man ei maw, hi maw. Ina, 1398 khawng, 1400 hi mai maw. 1400. Hi teng pan YouTube khawng, Facebook khawng a ki live kha thei maw. Mun thum ah, thakhat a mun thum ah ki live kha thei maw. YouTube, Facebook, Twitch. Ai, te khawng bel thei kang maw, hi ta Instagram, hi tengah TikTok. Thakhat a thum ah ki live kha thei. Ci dan. Ina computer kisam nawn lo, video switcher la kisam nawn lo maw. A thupitna khat a video tun laptop pan hih leng video switcher, camera, multi camera hih nuam leng mete. Tua khat video switcher khawng lei beh kul ei ciang maw. Hi teng pan video tun hiah, mi bang i live luan laitak pen stream hih ciang a mi ki invite thei lai ve. Bang a guest zong ki invite thei maw. Hian tena tun hiah kei bang streaming hih ding ina leng, guest khat sam nuam hi leng pen. Hi tengah en leu cin. Invite guest cin maw. Meksuk leng hi tengah i guest te email address. Guest thum li ciang bang kisam thei dan ei maw. Invite guest to join. Ina, tua pa email khen leng, tua pa na email khak leng a link ong mek le pen hi tengah i streaming nang zuai thei ve maw. Phiat phot ning, cancel phot ni maw. Streaming ukte dinga senpi mahmah maw. Tak pan hiah mute audio by default. Ok, tuamtuam. Tengah ka cih maw, tun hiah kei a Facebook pana live kaih ciang hi tengah gentehna Siangsawn Pawlpi USA Facebook page, YouTube page khawnga live nuam hi leng maw. Thakhat a nih a kihih thei. Ci dan hi. Sinna kawma kong live kong luan pak hi maw. Tak pan hiah video source bang a neih beh hi leng maw. Video source bang hi leh hi tengah HDMI 1, 2, 3, 4. HDMI 4 dong mete. 4 pak bawk. Hi mah mete. Video 4 dong hi ding ina, tak pan hi teng pan. Tak pan hi tun video nih a zong kihih thei kha de, view na khawl pak bawk, view 2. HDMI 1 and 2. A kimuna tun nih. Na khawl lo. Screen a zong nih a kihong thei hi baw, kiview na maw. Hih thei ding hi baw. Hihte pawl bel toktok khoih khoih ngai pawl hin maw. Khoih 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 leng ina. Streaming mode. Video source, video, HDMI. View na pana zong nih. A dang a kihih thei ngel view. 4K kingah maw, hih pen a hoihna khat a hih ultra 4K kihih thei maw. 4K ngah. HDMI recording storage. Auto switch. Auto switch a zong kingah dan hi maw, video camera te maw, ei hih kul lo a. Auto a ki-switch zel dih hun a sak ciang. Oh, hia hoih mahmah na khat a, hia replay kingah maw. Gentehna bawlung suihna khong bang mete na khat ciang replay kihih thei ci leng maw. Replay pen kingah in a, replay setting ci in a, a slow khong a mete, a dam zaih kik khong maw. Bawlung suihna khong a zaih uh ciang, a goal lian khong bang dam zaih kik khong uh e maw. A speed khong kitel thei e maw. A dam paisak kik ding cih khong. Tua replay na hi maw. Kitel thei. A manlang a zekai khong a kihih thei maw. Pen. Pen audio mete, audio ka cih maw. Tua pan khas na ya invite guest. Ka hih nop khat pen maw kei sa screen a pen nih kihih thei dan hi ngel ve aw. Tua i pan ding ya. Video source setting. Three, double click to switch. Ya bal bal cim bawng a khoih khoih ding hi. Cim bawng a khoih khoih ding pawl hi. USB mobile control. Hi tengah information CPU khong mete, CPU bang bangzah kizang cih 38 maw, 38% kim maw. Tengah a tuamtuam ci mai ni. I video quality khong maw. 30 FPS. Ka zon nop khat hih thei pak keng e. Na nangte hih thei bang e. Hoih mai na lei bo. Tangzang mahmah maw, hih teng pan na khempeuh kihih thei ziau. Dena ka ci hi replay maw, video khong maw, replay kik nuam leng, pai kik nuam leng bang a le, a speed khong, dam pai zekai cih khong le, tua percentage kitel thei. Hih pan kingah lo maw le, extreme te bek a ngah maw. Video. Video source side by side. Dan maw le. Oh, hi dan na khawl lo. Hi hinte, hi hinte. Reselect screen. A ngahna. Tun hi tengah screen khatah video nih a kizaih thei maw. Restore default setting ha, te pawl hin tak pan hi tengah a border zong a thickness kitel thei maw. Tel ning maw. Oops. Anyway, a border maw. A sahna kikal video khat le khat kikal maw. Border. Tengah koih thei maw. Separator position cina gentehna hi tengah. En le cin koi golsak ding cih khong maw. Khat golsak deuh, khat neusak deuh cih dan maw video. A laizang a koih leng kikim lian maw, lang le lang kikim lian. Separator angle ci sin leng ai ve hi dong. Na se lua in maw, kisawisak thei lai ve. Live streaming. Hi hi dena ka zonzon maw. Border, hi border color na leng kitel thei maw. Border, tun hi a kang si leng maw de. A sah nang sahsak pia kilang din maw. A kang pan, a san ta border ang lai ni a kilang din. A san maw, a border a san. Tak pan thickness. Tun screen tun koi tel dih cin. Khat. Please select two picture. Okay. Khat bel ni. Back kik ni na. PIVU. Dena pen side by side ka cih ciang maw, teng pan kitel thei maw. Thum, video thum bang kingah hi dan hi lai maw. Ebel tu camera nih bek zang i ciang a, nih ciang bek kingen a. Layout khong deih dan kitel thei. Style lua. Background. Background image na leng kitel thei dan maw teng pan. Ka background maw. Ya, a background maw. Background image ke pa opacity. Na sila border thickness ni na ci dan maw. Border kihel na. Border color. Ci dan. Tun hi pen, a hi a set pen mede, a YoloBox, a computer ci mai ni, computer pen screen protector ta zong pai lai maw. Ngai cia ka hi hin tawm cik khat mek haksa zuk maw, screen protector ka koih cia maw. Tua kei le ngah mah, ol hoih mahmah. Tawm khat i mek teng a hak zuk ve. Ci dan tun pen, suan. Ok, ci dan hin ci battery bei kik rek leuleu maw. I ba battery khat a tung ang piah lai maw. Khut bang kham zen. Dai ang koih kik phot ngai. Bel bal kei. Ma lai khat ong zai ni ngai video. Receiver. Senpi tuak na sau ia. Na lei bo live stream uk ta ding maw, streaming uk ta ding ina. Senpi lo mai. Dot nop khawm hiam? Bang kisam sa lai na bua. Tun mixer pan, mixer pan a audio lak khiat dan ve de. Tawm khat sin nuam lai ung maw, tua mixer nei lian lo kaih ciang a maw. Audio mixer pan lem bel lem lel a sa min te. Ci dan hi, ci dan hi, tua video transmitter pen. Hollyland te ka zat hin, Hollyland te tu ciang ciang. Hi, ka hi zong, mede ka maih neu pen zong hi, ka maih neu pen zong maw. Ha, kimu lel mede. A nai lai dina. Hi zong pen Hollyland te mai ve brand. Ei ciang a hoih mawh lo maw. Hollyland mah hin maw. Tua ziaka hi wireless transmitter zong Hollyland te mah ka lei e maw. Hi bia battery tong pai lo maw. Battery tattara lei kul. Battery a tua mah lei kul, beubau. Ei ang hi a dikna khala. Battery na hi nop kia zong power meikhau. Meikhau tawh kizom thei maw. Ei ang a meikhau hong paisak kei ve ua, kheltat ka sak maw. Tenga power tawh kih thei dan hi maw, tenga, 6 to 16 volt DC ci maw. DC power bek ngah dan a, AC ngah lo maw. DC tawh kingah tenga, battery zat nop kia le zong maw. Banga le power bank khong tawh zong power khong tawh i thei dan hi. Tua bel a mang i loi tam, pa sak loi tam ka power khau om lo pong mawk e, mang pai lo pong mawk e ve. Ia battery te bel Amazon pan ka order kik hi lo e maw, ken ka order hi na. Kiman mahmah lo, 89 khong manin li om e maw. A charger tong pai pah lai maw. Hollyland transmitter hi. Oh, on. A video khat ngah lo dan hi. Koi dan hiam. Battery bei ta hin teh. Ci phot ne, ci phot ne, lungdam ei, lungdam ei, sinna. Sinna khat. Senpi ei, tu ciangciang maw. Senpi lel ei. Na comment teuh. Bye bye ci ni le, teng pan live hong khawl ni, teng pan khawl leng. Bye bye, bye bye.